Shalni logi pohor tongo, talni logi bo athokiri tongo, khomni logi bo bahai motom tongo, nokhani logi bo chungui tongo, phiaba ani logile kebo sikori. Wansukmani nungano tiyasakno logi rwano hino. A wansukma bebakno shere hake kamawi thangka. Haifano nini muituke sakni simuk hake tongrogui thangka. Bufang buthai naikise kaham bisingo kosok kebo nugya. Horo chungnai chengkhoro salo chungma kebo nugya. Tai bukhai bisingni dukhu kosto nogo kebo nugya. Bufang buthai nini akok thai nung tamoni ano obahai khlai thai. Khao wansugo nungno ani tatal kok tumarewo sebai kalang thangka khano ani.